Fundarstjóri, góði félagar, ég byrði ykkur afsaka röddina sem að þetta stundum og þetta stundum ekki. Ég, eins og Óttar vildi sagt hafa, þá heiti ég Kristi Karl Brynjarsson og ég starfa sem verkamaður hjá Ístæki. Ástæða þess að ég ákvaði að bjóða mig fram var fyrst og fremst úr að ég hef áhuga á stjórnmálum og brennandi áhuga fyrir því að láta gott að með leiða. Sem borgarbúi hef ég auðvitað líkt og aðri mína skoðanir á því hvernig ég vil að Reykjavík framtíðina verði. Ég vil að Reykjavík gegni hér eftir sem hingað til lykil hlutverki í samgöngumálum landsmanna allra. Já, ég er eindreginn stuðningsmaður þess að flugvöllinu verði áfram í Vatnsmýrinni og við hann verði reist samgöngumiðstöð. Ég vil vinda ofan á ný samþykktu aðalskipulagi borgarinnar enda endurspegla það ekki rétt að forgangsraða í skipulagi að mínu mati. Við gerð slíks skipulags skal forgangsraða í þá ungra fjölskyldna, í þá atvinnu uppbyggingar og í þá atvinnu öryggis. Ég tel að slíku sé ekki fyrir að fara í ný samþykktu skipulagi og þess vegna þarf að breyta því eins fljótt og auðið er, svo raunverulega uppbyggingi í þágu ofangreindra þátt að geti hafist. Af öðrum málum sem ég vil setja oddinn er aukið aðgengi fatlaðra, enda er aðgengi fatlaðra í miðborginu og víða annars þær í borginni gersanlega óviðunandi. Ég vil því leggja mitt af mörgum svo að fötlum verði sýnt og sjálfsögðum mannréttindi að þeim verði gerð kleift að komast leiðar sinnar án teljandi tálmanna. Þá vil ég hafist verið handa við viðhald stofbrauta borgarinnar og annar að gatna hennar. Vinna þar markvist að auknu umferðarflæði á og við stofbrautir. Brýnt er að vindu ofan af fólksflutningum strætó BS um allt land á kostnað reykvirkra útskriðanda í samkeppni við fyrirtæki í ferðaþjónustu. Enda slík starf sem er best komin í höndum einkaðala. Síðast en ekki síst vil ég bæta alla samgöngu við úthverfi borgarnar og á milli þeirra. Ég vil stuðlað lækkun útsvars og annar að gjalda er borgin innheimti fyrir þjónustu við borgarbúa. Þá vil ég að fjármunum verði forgangsraða þannig að grunnþjónustan verði fórgrunni. Stöðu það stjórnlesa skuldasöfnum borgarsjóðs, stefna skal að hallalausi fjárhagsáætlun borgarsjóðs árið 2015. Í skólamálum vil ég stuðla að auknu samráði og samstarfi við foreldrasamtök grunn- og leikskóla. Enda sína kannanir það að traust fólk til skólastarfs væri þverrandi, stefna þar því í þeim tilgangi að vinna tilbaka traustið ákvörðunartöku í þeim málaflokki enn frekar í farveg faglegra vinnubráða og samráðs. Einnig þarf að afturkalla ákvörðun núverandi borgarstjórnar meiri hluta bann á kynningu frjálsra félagasamtaka í skóla og borgarinnar. Slíkt bann lamar íþrótta og æskulistarf í borgarinni til lengri tíma litið. Það segir sig sjálft að við brotthvarf kynningar á íþrótta og æskulistu starfsemi margskonar í skólum borgarinnar að það grefur undan möguleikum þess að hægt sé að skipa forvarnastarfi þann sess sem nauðsynlegt er. Skynsynlegt gæti verið að afnáma bannsins væri fram í samráði skóla við þarna foreldra. Einnig mætti vel skoða hvort hægt væri að færa kynningarnar inn í frístundaheimilin. Það geti dregið verulega úr álögu neyðarástandi við mönnun starfa á frístundaheimilin. Kæru félagar, ef við sjálfstæðismenn sameinumst um þessi mál og höfum þor til að taka þeim af festu, þá munum við fá góða niðurstöðu vor. Baráttan er rétt að byrja og eins og ég stend hér, þá er ég albúinn
þess að heia þessa baróttu til sigurs í vor. Góða stundir.